Аԥсны азы ашьақәгылара иалагаз аԥсыӡ ааӡара аусхк амҽхак арҭбаауеит. Аҳауатә ҭагылазаашьеи Аԥсны аӡиасқәеи аӡҭачқәеи ирыбзоураны, аҭыԥантәи ауааԥсыра аԥсыӡ ааӡара шхәарҭа ду азгәаҭаны, анаплакқәа аадыртуа иалагеит. Аԥсыӡ ааӡарҭа аҭыԥ рхианы, ааӡашьа здыруа аусуцәа бзиақәа адгыланы, ахылаԥшра бзиа аманы иҟаҵатәу акоуп. Гәдоуҭа араион Барамашь ақыҭан еиҿкаау акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥқәа иахьа даара ахԥшеи ахьӡи змоу наплакуп. Радужную форель, которую мы выращиваем в наших условиях, каждое хозяйство имеет свои специфические особенности. С учётом нашего хозяйства максимально отдельные экземпляры возможно до 5 килограмм вырастить. В среднем 1,5-2 килограмма. Иаанкыланы акакала иамхны ихаҳҵоит, ихаҳхуеит. Аус рыдыжәулоижьҭеи акыр рыдыжәбалахьоума, инапы шьҭсылоума, изҳәаз еиԥш, избасҳәара, уанаахықәгылогьы ани? Уи дара шьҭсылоуп, акыр рҿаҳамҵои, ани дара ауаҩы дызусҭазаалакгьы данаадгылалакгьы агәараҳәа рҿаархоит, абри ҳхәы ааргама шьа. Уи дара ус, аурыс иҳәашьа, инстинкт у них выработанный, ус иауп. Ус аҳҳәап, ҽнак амш иалагӡаны иҟоума ара ишәзааиуа, иаазхәо, егьи аҭыԥ аҿы? Иҟоуп, иҟоуп, сынтәа ииашаны аԥсшьацәгьа бзианы иҳаман. Иаҳаракгьы аԥсшьацәа роуп егьызга, свежиӡа аԥсыӡ ааҭыганы аԥсы шҭоу иабарбахьоу дара, нас аурысқәа ирымбацкәа, аха нас ҵаа иалоу ауп дара зшьцылоу. Ари ас ианырбалак оумашәа ирбоит, изымбацгьы, уи иаҳбо закәи ҳәа убас иџьашьаны ицоит, иаархәоит. Сынтәа амала аԥсшьацәа роуп ҳаԥсыӡ еиҳарак згаз. Егьыс ҳаҳҳәап, аҭыԥантәи акрыфарҭақәа роума, егьи дара аԥсшьацәа? Иргақәоит, иргақәоит, аха сынтәа урҭ акрыфарҭақәагьы, акафеқәагьы ҳәа иҟоу абарҭ аԥацхақәагьы уамак. Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭатә наплакаҿы иара убас ирааӡоит Амшын Еиқәатәи амлаӷәыр. 2-3 шықәса рыла ирызҳауеит акәырҭ рымхратәы. Аԥсыӡ ааӡаҩцәа амыругала еиқәшәоуп акәырҭ рымхны аԥсыӡ ссахыхны ирааӡаратәы. Мызкы ашьҭахь ихыҵуеит, нас абрахь ииаҳгоит, абра акыр рҿаҳҵоит, иазҳарҳоит, нас аҩада адуқәа, апруд дуқәа рышҟа ииаҳгоит. Ахәыҷқәеи арҭ адуқәеи ирҿашәҵо акоума? Мамоу, ирҿаҳҵо ассақәа ртәы иаҳа иссоуп. Адуқәа ртәы иаҳа дара заҟа рақәоу раҟара ахәы ҟаҵоуп. Аду хазы иаҟоуп, асса хазы иаҟоуп. Ҽнак шаҟантә акрырфои? Ассақәа ҽнак хәынтә-фынтә акыр рҿаҳҵоит. 2 сааҭ ашьҭахь, абас 2 сааҭ рыбжьаҵаны. Адуқәа урҭ ашьжьымҭан иахәымҽхана. Аԥсны аӡиасқәа рҟны аԥсыӡ аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны, 2013 шықәса рзы Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аҟынтәи иааӡаны, Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа Шәкәырча аӡиа аҟны иоужьын тоннак аҟынӡа амлаӷәыр. Иара Шәкәырча, ари аӡиа еснагь иҟаӡамызт, ари аԥсабара иатәу аӡиа акәӡамызт, ари карьеран. Уа иҭырхуан абыханча, аԥслымӡ, убри иахьынӡаҭырхуаз идухо, идухо, еиҵаулахо, убас иҭбааны иҟалеит. Арыцҳара ззиаанахуаз, убри иара абас ихышьҭаз аӡқәа еилысӡом азыҳәан асерводора аанахәо иалагт. Убри иахҟьаны зыԥсы ҭоу иара ахәҭа зынӡаск имаҷын, 2 метрак иреиҳаӡамызт. Нас Нерут комплекс илалаган Кәыдрымтә иара анкьа аӡышьҭра зцоз абас иақәыршәны аӡышьҭрала аӡымҩа ахыргеит, убра иаларҵт, иналарҵ ашьҭахь аӡы еилысуа иалагт, иара аԥсы ҭало иалагт, избан акәзар, иара аԥсыӡқәагь рацәахеит, насгьы уа иҿио иалагт ирацәаны, убас еиԥш аҭагылазаашьа анаҳба, Убри консультациас ҳара ҳинститутқәа напхгара зысуаз иаҳӡбеит, ишәылшозар, Нерут комплекс аԥсыӡ аахәаны акалмаҳ, амлагәыр, убри аӡы еиҭаҵара. Ирылшеит, иагьархәт тоннак аԥсыӡ, зынӡаск ихәыҷыӡаз, акамлаҳ ааӡара аҟнытә иаахәаны иааганы иҭарҵт. Даараӡа иаахәеит, ианаалеит иара аӡы. Ара аԥсыӡ ас кефаль иҭоу егьи акәтаӷь карымԥсо, ассақәа ииз, иаразнакала шықәсыкала иубарҭан ишрызҳаз иара амалагәыр. Абри кны иаҳфандаз ҳакәӡам. Абри изызҳауа аҿар раԥхьаҟа, абри ашәҟәы иану сахьала ирбартә еиԥш акәӡам. Лабҿаба дара иркыма, аркьыс лоума, абраҵәҟьа иааима, рыԥсы ршьама, рыжәцәа рыцума, Даӡбжьатәиума, Даҟәатәиума, дахьатәизаалакгьы, Очамчыратәиума, Гәдоуҭатәиума, иԥсы ишьандаз. Аҭыԥ жәбоит абраҵәҟьа, утәа, уԥсы шьа, иф, ижә, қьаф ву, уҩыза пату иқәҵа, пату иақәышәҵа. Убри азыҳәан ауп акәымзар, ҭыԥк уаҩҵас ҳахьеибабаша аҭыԥк аҭынчра ахьоуа, абри азоуп гәаҳәарасгьы иҳамоу, ҳазҿугьы изыҟоугьы абас. Шәкәырча аԥсыӡ ахьҭарҵаз аӡҭачы аҭыԥ иаҵанакуеит 130 гектар иназынаԥшуа. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла араҟа иҭоуп еиуеиԥшым аԥсыӡ хкқәа. Ари аҭыԥ аҟны изҭаху аԥсыӡ аркьацла икыртә еиԥш аҭагылазаашьа имоуп. Аха иҟалоит ахҭысқәа, зхархәара азин ыҟам акаҭала аԥсыӡ рацәаны ианыркуа. Уи амлаӷәыр ахыԥхьаӡара аизырҳараҿы даара иԥырхага дууп ҳәа ирыԥхьаӡоит аусзуҩцәа. Ҩынтә-хынтә иҳаҳаит, ауаа иахырбо, нас иара аԥсыӡ дууп, 5 кьылак аҿынӡа инеиуеит, иубаратәы иҟоуп, арҭ аӡиасқәа хәыҷуп, аӡы ирымоу усҟак идуӡӡам азыҳәан рыбӷақәа кылҳәҳәо абас аҩада ихцо, ихырбо, иршьо иалагт. Убри ахҟьаны ҳарҭгьы ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп. Ари ҷыдала иалхны ирааӡаз аԥсыӡоуп. Насгьы уажәы иҿиоит, убри аамҭа азыҳәан акьысра ҟашәымҵан, ишәымшьын, избан акәзар ани уажәы иаҵаз ала иахылҵыз уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иаҳагьы ирацәахоит, уи џьарагьы ицаӡом, ара ҳарҭ иаҳтәуп, ари ҳбеиароуп. Иара инҿиалакгьы ацәгәырла иукыр ҟалоит, ҳбеиароуп азыҳәан убри абас ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп, ахылаԥшра ҟашәҵа, иара зегьы аинспектор дузадыргылаӡом, иахьабалак. Хәыҷык ҳарҭгьы ҳхымҩаԥгашьагьы ҽакала иҳамазароуп, ари ҳарҭ иҳамхьчар даҽаӡә дааны ҳара иҳамоу аԥсабара абеиара аӡәгьы ихьчаӡом. Аркьыцла иааиз ԥсшьала абраҵәҟьа зыԥсы шьар зҭаху, иара азарҭ ҳәа урысшәала уҳәозар акы ами, ари шәирыцароуп, ари ԥсыӡкроуп, ари ԥсҭазаароуп. Аркьыцла изкуа ԥшӡала, бзиала даабеит, икаат, иԥсы ишьаат, дтәаат, дгылаат, икәша-мыкәша цқьаны ианаанха, иара аԥсыӡгьы егьиахьӡом убри аҟара, иикра абраҵәҟьа, иифашоуп иикуа, шааикуазаалакгьы. Аха абриза анубалак. Абри закәи иара, убри абри абраконьерцәа изларкуа. Ари Аԥсынтәыла акәӡам, Урыстәыла инаркны абри асеткала аԥсыӡкра аӡәгьы азин имаӡам. Нас абас асетка рацәаны иҭыжәгахьоу ари атурист? Ну, ижәбо, ара 2 километроуп. 500 километрак ухы уҭалеит иҭымго иҭагылоуп. Ари ас изку, ари исфоит ҳәа икуама, исҭиуеит ҳәа? Ари ҳәарас иҭахузеи? Иахьцо, иахьаауа дара ирдыруазар акәхап, аха ииашаӡам ари аԥсыӡкра. Аӡәы иԥсы ишьарц дааиуеит, егьи иҭоу зегь са искуеит ҳәа, избанзар, араҵәҟьа ихьчоуп, аҭынчра ахьоуп, аԥсҭазаарагьы ахьоу. Ирфо рымоуп, иԥыржәом, аӡы цқьоуп, аԥсыӡ ахьырҿио, ирацәаны иахьоу, уԥсы шьа уаргьы уааины уқәтәартә еиԥш, аха асҵәҟьа ари аԥсыӡкра ириашам ҳәа са сгәы иаанагоит. Еилызкаауоуп, еилызымкаауоуп, игәаауадоуп, зегьы ҳаҳтәқәа роуп, ҳаԥсацәоуп, абри ҟаумҵан ҳәа, абри ҳара ишьны џьара иаҳгозшәа убыс ргәы иаанагоит, абри еицаҳааӡар, зегьы еицаҳтәуп. Аҿар изызҳауа нас иԥсырбоит анаҵәҟьа, иара абраҵәҟьа абна кәата, абна кәата абраҵәҟьа ихыланы, акәтаӷь хыхны, асс абраҵәҟьа иҭоу. 5-6 нызқь ацыраара ҭоуп. Абыржәгьы иҭоума? Абыржәы, абыржәы, абраҵәҟьа инхеит, абраҵәҟьа иоуп. Аӡыбжьа кәатақәа ҳрышьҭоуп. Ашьыжь уажәы ара амашьынақәа исит, егьи ишәеит акәымзар, абраҵәҟьа ҭачыра аниубо, 5-6 нызқь изеиҳами, 10 нызқь изыҟами акәатас, абна кәата, абраҵәҟьа кәтаӷь зҵаз ара инхаз араҵәҟьа ииз. Ани Урыстәылантәи ауат заҳҳәо еиԥш, ара ҳа ҳҭыԥангьы инхақәоу ҟалоит. Ишԥанымхо? Уамылакьысыр, аҭынчра бзиа зымбода, аԥсыӡ еиԥш акәатагьы бзиа ибоит, зегьы ирбоит. Ҿиара ҟалоит аҭынчра ахьоу. Уажәы рҽырҵәахуеит уеизгьы. Уажәы рҽырҵәахуеит, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаи ҳацәшәеит, ҩынтә-хынтә машьынала ҳаиасит. Ача рҿаҳҵоит ара, 50, 60 ачахы есышьыжьала ҳажьуеит. Убригьы нас шәеизлоушьуа иара? Ҳара иҳааӡаз, уара уазхәыц, Аԥсынтәыла иҿиаз игәнаҳауп иара. Иахьатәи амш азы Аԥсны аԥсыӡ ҿиартә еиԥш аҳауа аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ари аԥхарра Азовтәи амшын аҟынтәи ҳара ҳашҟа иаанагоит аԥсыӡ сса аҳамса. Аӡынтәи амзақәа рзы аҳәынҭқарра иҟанаҵо азин ала аӷбақәа шаҟа рықәнагоу уи аԥсыӡ хкы ркуеит. Аԥсыӡ зкуа аӷбақәа иара ахьыҟоу дзырбо агәаҭагақәа рықәгылоуп. Аԥсыӡкра аамҭас иамоуп декабр мза инаркны март анҵәамҭанӡа. Уи акаҭ тралӡам, уи иҭаԥсаны абас, уи иаҵаланы ирыцқьаӡом. Уигьы нас иара анорматив амоуп, избан акәзар, аҟәара изааигәахар ҟалаӡом, 500 метра иазааигәаны аԥсыӡ ркыр ҟалаӡом, избан акәзар, абри 500 метра аҟәара иаду амшын аҿы, уи иаҳа иԥхароу, ҟәандоуӡоуп, убра аԥхараҿы иҿиоит аԥсыӡ азыҳәан, убри анормативс иамоуп, убри аҟәара иаду 500 метра изааигәаны иааир ҟалаӡом, абас ҵас иҟаҵаны иҟоуп. Избалоит, нас, иара аԥхынрагьы, ҳҳәап, даара ирацәаны, уажәы, ҳҳәап, Бзыԥ аԥшаҳәаҿы иара аԥсшьаҩцәа рыманы ҳаҷкәынцәа машьыналагьы екскурсиа мҩаԥызго, ирацәаны иаваланы аԥсыӡ рацәаны иркуеит дара аԥсшьаҩцәа. Урҭ ус азинк рыманы иҟоума, мамзаргьы? Уи, нас, уи ԥцәгәырла уажәы, иаҳҳәап, аԥсыӡ рацәаны иузкӡом, уи ҽакуп. Нас уажәы абри амомент азыҳәан абри иҿыцны правила рыболовства ҳәа изышьҭоу аиқәыршәара ҳаҿуп. Убра зегьы ианылоит. Инеикша, изкыша, азин шԥамҩаԥгатәу, дабанеироу, ибеиго абри азин, убри зегьы убра, убри ашәҟәыла убри еиқәыршәахоит, уи амышьҭахь акабинет министр аҿы ирыдыркыларатәы убас аиқәыршәара ҳаҿуп абри аамҭа. Еилкаауп аԥсыӡ шьаҭанкыла аныхра шыҟамло аекологиа ааха амоурц азы. Шазгәаҳҭахьоу ала, аԥсыӡ рацәаны ҳара иҳаҵанакуа амшын ала ииасуеит. Амала ҳџьармыкьақәа рҟны ахәаҩцәа ирыдыргало даара имаҷуп ҳамҳәозар. Аҳәынҭқарра амчрала ари аус аҭыԥ ирзықәҵар, ахәаҩцәа рзы иманшәалахар ҟаларын. Аԥсабара абеиара даара акраҵанакуеит, аха иумоу абеиарагьы ахархәашьа уақәшәароуп. Ухатәи адырраҭараҿы зыӡбахә ҳамаз анаплакқәа Аԥсны абеиареи аизырҳареи иацхраауа роуп.